Айрашқы болсын, Республика. Карачай Черкес Қарал телевидениян Карачай бөлімі кесіні инерге берулерін башылайды. Біздің милеті біз әрттеден да жерчілік малчылықта күреше келгендіре. Карачай тұқымлы қойлары, туарлары, әмді атлары біздің халқыбызны бүгін күнге өктемлі кеділі. Алайды да әрттеден келген Карачай атны сыйын чығару бізні жаш төліде тоқтаусыз барады. Ата-бабаларынан көрген затны жаш адамла бүгіллікте тоқтаусыз бардырғаларыны баш мағанасы Карачай атны атын мейкілікке чығаруды. Алай сева май көп тұрмай, бізні республикадан талай жашыны башламчылығы бұла, Карачай атлабла байламлы, аллай барышу болдықты. Ол қабарты Малқар республиканы Баксан елінен башланып, талай аушыны өткеннен сора Карачай Черкес Республикада Зеленчук районыны Старожвой элінде келіп тоқтарықтыла. Ма ол затын үсінден біз ұшағы терге қонақла шақырған біз. Ала белгілі спортчу Хватыш Руслан көп жаш адамланы спортға үретеді. Старожвой елге Илич әмді қобу башы әлдеге тамадалық еткен Чотчаланы Солтанды. Хош келгіз, жашыла, студиябызда сіздің көрге қуанамыз. Алайды да сенден башылайық. Қалай башыладығыз, қалай келді бұл зат сіз несігізге? Да, немеде Рамазан қаш кеткен, пробег марада белгілі жашқа, марада бек Капушевті барды, дүнияға белгілі болған жаш. Ана Атылас қаш кетті, сұрыс қаш кеті шабалдығайым алайда. Именно біздің Карачай атны былай вообще Карачай атмай озмай баша қанылар болған атлы озалады. Обсуждение барады милеттің ішінде. Кіші ғана ашылымен ошар етекелі бізді ошар алай Карачай ат күллеле белгілі болған кесін. Белгілі еткен дүнияға арды ерште белгілі болып тұрған именно күллеге етері керекті қач кедеп. Ма кіші ғана ашылы ошар етіп бұл теманың үстінде бай кесімді сағашы етемеді. Дерчі шөйт не кетмесі жетіп. Анала бар Рамазанға түбегейін. Рамазан бұл да идеям барды. Сен қалай дейсің, әдейімеді. Тыңлайды Рамазан, байсерсінгенде кем бірінші не тайтатты, потоп тыңлайды, хорошо, давай, етейік, қалай, малай, малай, кесі Рамазан, бүйін атқаны не бе, кебізді, мол, бүйін чабарық жашты, былтыр чапқамаш, жая атпалы өтіп, примерно заман бұлай болдықты, бұлайдан бұлай кетерік, бұл ауышта тоқтарық біз, бұлайдан бұлай етерік біз, бұлай етерік біз, деп кесі өттіріп ол затыны, аңа келгенек, малай радетіп, сұра дүнияға белгі етейік деп, деметкенек. Қайсы күн башыландықты, қачан башыландықты? 24 үйінде Бақсаннан стартты, официальный стартты. Первый күн жылы сулуға келді, Малқар жылы сулуға. Анан екінші күн уже старт беріп, біз алайдан да үш құланыла құрзуққа келді. Үшінші күн уже старт берсек Теберде келді, Теберден старт берсек Қысават өзенге тоқтарықлы. Анан старт берсек арқызда, и арқызда уже последний күн старт берсек Старожова финишерге жетерлік. Әнді біз ешткен не көре, көп жаш адам қошылғанды бұл барышуға, бұл әрешуілеге дейік. Кімледіле бұлай атыны халесін білген адамла, қайдам әрттеден да Карачай атпыла күрешкен адамла бар мұлла ол барышуға қошылғылады? Әнді бұл жұмыш именно ішілеген милеттің жұмышуды. Бүгін күнді тауда, мал қиырда тұрған, мал қиырда тұрғанда бар, прокатта ішілегелі бар, күн сен олар белді тұрған адамла. Жаш адамлаға именно бай чабарчады. Любой адам келсін ба, оның көрісті шығыл жұмышты. Хар бірін алы именно аңға жара олақлары да барды. Құру бізден түзі баша милетлерді да интересал сәткен. Сочиден де жашыла чабалла, Сибирден де келікле, Татарстаннан де келікле, бүгін күнде былтыр Дагестаннан шапқан әлі, алайрақ болған әлі, Қабардына Балкариян шапқан әлі. Абил уже қатты көп қолы Дагестан заявка беріп тұрған. Бүгін күнде уже 150-ға жоқ ат жазылып тұрады. Официальным авқалатлы ұлай бір адам чабарлынды да, біз аңызға көрі 200 атлы болып деп, ұшағыз алайды бүгін күнге. Бізді республикадан, бізді милеттен сіз білген кемледілі ала? Әрттеден дат белді әйләнген адам ұламылы? Әрттеден бізді милетті ат белді әйләнген түзі Кавказда білмеймін. Атай Кабардино Балкарияда именно ат темаға байығы сөйлеуді атынасыздылы алаға. Қатымызда білжайшы развивас еткен ат темада Ингушетияда барды. И Дагестанда ма бүгін күнде ие ат теманы көртіріп тұрылы. Именно біздің атының сейін көп айталы. Чарайды, тау атты, тау жұмышқа, күнлі, күн сайын емерге чыдаған әтелі деп. Ол қапарын айтып, алада жылай үшілі болып чабарады елі. Ең жылыға Аллах айтса, Ингушетияна старт бергі деп тұрабыз.
Быйыл болдық барышуыда, ала Карачай тұқымлы атламылы? На основной Карачай тұқым атламылы. И баша породада барды, баша породада чабады. Любой порода, именно желающий чабараз деген, келеберіз деген, былтыр чаптылы, белгілеттілі именно Карачай атламылы келген, или именно Карачай атла простой милетінен атлар келді. Кеме таудамал күтен, кеме прокатта шілеген. Кеме даже арбаджаге мол атла келген, или Аллах келдилі. И именно у Карачай халла бол тауды өскен атла келген, Аллах. Сен кесін атла күрешемсе, Карачай атын қалайға санайса? Былай башқа атланы қатында қайдам чырайы, сыфаты, ақылы, болуму, тірелігі күчі Карачай атыны қалай көресе? Мен Карачай атыны универсалға санаймын. Универсал дегенім, бүгін күнде біз сүне чырайына қарайбыз. Сүйінем сен, біз сүйгенше жүрі, тауды кесіп тұтады, өтлігі, жұмышқа жаралығаны, сұрға адам чененіп шықаны бай сұрат жәрі болғаны, ол мен аңға көрі универсальный ат болу керекті. Несті болған? Ол универсальныйды. Бүгінде любой парода олан, ол парода біздің парода біз аңға ішес етеді, универсал болған үшін. Суықта да, жылыда да, қиынықта да, неде да зәлім болған үшін универсальный ат болу деп алай етінемем көлім. Әнді бұлай чығар үшін жолға не зат керекті? Қар затларда қазір болғанмады ма бұл переходға? Былтыр әткен заманымызда көп сағаш еткенік біз. Қалай болдық, не болдықты, вообще қалай келдікті жоқ болам. Былтыр алхамдулла игіз болды, не да чаптыла келділі. Биыл уже адамлап келсек көргелі, не да жетмеген жеттірілі. Не ат керекті? Бүгін күнде записліге керекті. Атын қаян шыққан тұқымы, иесі кім болған, үшінде чабар кім болған. Сонра біз неше біз анда баксанда нөмірлі беребіз, старт беребіз. Ол кім ала келсе, анперу жазабыз. Аңызына қалай бір ұртақ келгенін жазап, екінші күнде торжсаны ала келген ала кетеді, ауышлалы. Им ала күн сайын барып тұр ола ба. Сонда сонра жоқ керекті жоқ деп ойлаймын. Алайды да Баксаннан башлап, Карачайны, әм ару жерлеріні үсібілі өтеріктілі атла, әм да атчыла. Әм ару өзілені бірі ұчқылан құрзуқ қартчүрт, ол үш өзінде кертіда ару болықты келіп тоқтаған жерлері атланы. Алая алалайда тоқтап қалық түйділі, аланы жоллары, андан ары старажы бойда болықты. Старажы бойда ба? Ақырлары болықты алайда жетеріктілі, старажы бойға келіктілі, алайда аңға түберік жаш. Бүгін бізнес студиябызны қонағыды, ол Чөтчеланы Султан. Султан, қалайды бүгін күнге қазырланы оғыз? Аллаха ұлы мақтау болсын, мама бұлай жашларыз болғанына. Біздің жүбіншіңіз бұл ұлы жұмышын ішінде ақыр әтегеді. Әм түнші да бізді болырды. Әте білгенімізін әтерік біз Аллах айтса, бұлайда тау әтекті, тау милетлі біз барымызда сыйыбыз да, не бізді байланғаны қонақ байлығымызды. Қонақ байлығымызды көйістірік біз Аллах айтса. Бұлайда ма Руслан айтқанша, көп түрлі милеттен келдікілі. Бұлайда біз кесібізді, әдетбізді, намысыбызды көйістірік керек біз. Бұлайда келген қонаққа алына қарарға керек біз, сыйларға керек біз. Ата бабамыздан келгеніні әтерік біз аңсын, біз башқа жоқ, көйістірімізді жоқты. Ата бабамыздан келген әдетлері біз бексейліді, бүгінкін аны ба жашайдыз барымызды. Султан, сен қалай қарайса, мабылай барышуыла, мабылай атчаптырғандан әрішуіле не затқа керектілі? Енді мен сізге айтайым, бұны мағанасы бұрт бұлды. Маруслан Рамазанға түрегенінен сұрады менге келіп, қалай айтады. Бұртта ұлуды ма, қалай айтырып ма, қиыны бізді өсіп келген жаш түрліді. Маруслан-ны ұжы талай поколенияны өстірген деткенде, Аллах разы болсын, түз еткен деткенде. Мағанасы бірікмеклікті. Құрым ол финиш деді. Біз келлік қонақланы алларына шығар үшін бір ері ерік біз. Алайда мен-менден артық адам жылға болдықты. Аланы барысын алына тұздамын жараштыр үшін, қартыбыз алына шығар үшін, жұмыш әтер үшін, шапалық әтер үшін, алайда тамадалық әтер үшін, ол барысы да бірікмеклікті. Бүгін күн
Куру малайда ол келип токтарык жерде Аллах айтса берекети болгон этерикти. Ма бу жумушну этилген заты. Аруслана менге келип күлөн биринде бир теңизден бир теңизге дерчи тау этек ба тауган үсүбла ата бабаларыбыз жүрүп турган жолла була этерге керек керекти деп келет. Мен түзү Руслан деп шарпа барам. Аллах разы болсун. Ну спортсмен, аң бас спортсмен болду. Ол этерге деп алдын айланса токтомой көрүшүп турган. Мозат ма үстлөрүндө бар, ма бу жашыланы Рамазанында Аллах разы болсун. Русланны да бундан ары да камамай. Мама бу жумушну бардырсала, буну бырт тулдуду маганасы. Куру да ол мен этегин айттым токтарык жерин. А ул барган жерлеринде да токтосала кече калган сатты бир-бирин жөнгөрлүк эткен. Тауда ат була адам калса алайда кесин калай жүрүтмөктүгү. Алайда жолго чыккан сагатта тамада да жаш адамда кесин тауда калай жүрүтүргө керек болганы. Аны чынында ол жолдо бүгүнкүн Аллахны ийгилиги ба бүгүнкүн бизде туризм развивацияда турат. Эн башчы бызды поддерживает этот аны көрөшөт. Бу да аны бир себеби де биздин ариу жерлерибизни башка миллетке көйүстүргө, ариу халда көйүстүргө, табигатыбызны көйүстүргө чынынан кой кеси бизге көрүргө. Мен сарты мен мол мабла жүргөн жолду көрмөйүн мен, билмейм мен. Быйыл бара алмам. Аллах айтса, сау эсен болсок эндиги жыл кошулурукма. Хоть ол жерлер биздин маблайда кайрыда барга керектүлдү, булайда кесибиздин жерибизни көрө алсак, Аллахны берген ашылыгын. Ол да бек улуу насыпты. Келип старожевойда токтоганларынын баш маанасы эмнеде? Сөзчү көп эл барды, көп станциялар барла республикабызда. Старожевойда эмне болады ахыр күнү? Энди булайда маанасын да алайды. Финишни перен стартны переносит барлайды да. Ол башларык жерлерин эмнеге жол Ингушетиядан башлайла. То есть Муратла бир теңизден бир теңизге деришти. Ары көчүрүп баралла и бундан да ары теңизге көчүрүп баралла. Но бүгүнкү старожевой эл станцияда Карачайла жашайбыз, Орусула жашайла, биригип жашайбыз, бир-бири тилибизди аңлап жашайбыз. Има бу этилген жумушуну да общий маанасы да башка миллеттен да бириктирген. Ималайда келип токтоган жерлеринде да эки түрлүү миллет жашаганы, кайдан динле да башка болгондукка бири-бирин аңлап жашаганы. Мен сартым алайда ол затны биз айыпсыз эте алсак, республикабызга да сый, миллетибизге да сый, элибизге да сый. Только биригерге керекпиз. Айтырым, баалы жамагат ол жумушка кошулганларын да, ол жумушка интереслери болгонлар да, хош келигиз, саклайбыз. Аллах айтса, аллыгыбызга караарыкпыз, сыйлаарыкпыз. Жаш адамларын эне кадар жаш адамларын жаш төлүнү келтиригиз, көйүстүгүз, мол жашланы да көргө керекли. Түбүнөн өсүп келгенле булардан үлгү алга керекли. Руслан, Незат айтырың барды, энтэ да кошулуу адамларга Сорабай каллай сөзүң барды. Булай ар бир адам да бар да хурлап бармасала да калай бегитирин келеди бу ишни баш маанасын неде көрөсө? Бу ишни маанасы өсүп келген төлүгө биз пример болуп, бул миллетле бири-бирин сүйүп атты повод деген, но миллетте бири-бирин таанытып, жерибизди суусун көйүстүп өсүп келген төлү да ол бизде эте турганыбыз көрүп андан да жетерче узатты муратым болду мени. Мандан ат Каспийда Черное море деп кесибизге мен Рамазанга айтам, ада Рамазан да башарылып Алла айтса этип коерубуз деген маанасы бек маанилүү. И ол чабарыкларга да аткан тиреси болгонга да бүгүнкү күндө атка караарча бир скачка болгон. Ар бири конечный атка айгылды, Кубок Кавказда чабарыкма деп саби долду да аңга интереси болуп турады.
Айтам, атыбыз да сейір шығар, милетіміз да сейір шығар, анда көрешеме, ондан сұра. Алайды дабақ алқар аучыла, сіз нәнтті да бір кересігізге салырға үзлейбіз. Бұлдай барышу, қабартым алқар республиканы Баксан әлінде 24 сентябрда башланнықты. Ахыры старажывой әлде 29 сентябрда болдықты. Алайды да бұлдай ішілен незатны бегетеділі. Милетлені арасында шоқылықны жүрітірге себепли кетеділі. Біздің милетімізді бай тарихын бүтөл жамағатқа көргізеділі. Аны тұшында ба, Қарачай атны атын мейікке бұрынғы сыйын. Әнтті да мұндан ары тоқтаусыз барыча аны көргістеді. Аны тұшында ба, ата бабабызны ішін бүгін да жаш төлі тоқтаусыз бардырғанын да кертісі біле бегітеді. Алайды да бізні Аллах мінні тауыбыздан, Қарачай атыбыздан да айырмасын. Эфірде ба заманыбыз мұны бұл бұшалады. Сау қалғыз, әсен түбешейік.